КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال الفضيل, Фудайл ибн Ӏияд, табиӀин цӀе бу, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من تبع جنازة مبتدع لم يزل في سخط الله حتى يرجع. Мила валахь бидӀат лелочун тезета вахана, цуьнан барам кешнашка дӀабаххалц, тезета вахана, цуьнан тезет чекхдаллалц цхьаъ, тезета вахана бидӀат лелочун, боху цо. АллахӀан оьгӀазаллехь ма ву иза цӀа валлалц ша вахана. Ша ваханчуьра цӀа валлалц АллахӀан оьгӀазаллехь ма ву бидӀат лелочунна тезета ваханарг. ТӀаккха эцу кепара ирча хуьлу хьуна муртад вуй, муртаде тезета ваханарг, мунафикъе тезета ваханарг, мушрике тезета ваханарг, керстеге тезета ваханарг, эцу кепара ирча хьолехь ву. Мила валахь хьан церан тезета воьду иза? Цига со тезета воьду аьлла дӀавахча, цигара хьан цӀа валлалц АллахӀан оьгӀазаллехь ву, боху цо. ХӀунда аьлча АллахӀ реза вац цунна. АллахӀан дин тӀе хӀумаш диттина цо. Я АллахӀан дин дуьхьал ву иза, и тайпа стагана тезете хьо муха воьду, боху цо. Хьо хӀун дика дан воллуш ву, Делан мостагӀчунна хьо муха воьду тезета? Аьлча бусалба стаг цу балхах кхеташ хила везаш вац. وقال سفيان بن عيينة لرجل. Суфьян ибн Ӏуяйна элира боху цхьана стеге: من أين جئت, хьо стенгара веана аьлла, цхьана схьа веана хилла-кх. قال, цо элира боху: من جنازة فلان بن فلان. Хьенех кӀант хьенехе тезетехь хилла вахана хьан веанера ша, боху. قال, тӀаккха цо боху: لا حدثتك بحديث, ша хьуна кхин цӀаьллиг цхьа хьадис дуьйцур ма дац. ХӀунда? استغفر الله تعالى, Делегара хьайна гечдар деха. ولا تعد, кхин ма гӀолахь, и хӀума кхин ма делахь. نظرت إلى رجل يبغض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш ца безаш волчун тезета хьо муха вахана, цуьнан дакъе, цуьнан тӀе муха хьо хьаьжна, боху цо. فاتبعت جنازته, тӀаккха цуьнан и барам тӀаьхьа хӀоттина дӀавахара хьо. Хьоьга и муха дан делла, боху. Цу кепара имам Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза керстаг шена вогӀуш гича охьатаьӀаш хилла, боху. Хьо охьа хӀунда таьӀа аьлча, цо аьлла, боху: Делаца накъост вина волу стаг, цуьнан юьхь тӀе ша муха хьожур ву аьлла. Оццул чӀогӀа мостагӀа хилла. ХӀокху хӀумаш хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина болу нахана керста наха даг чуьра дӀадаьккхина ду, керста нахаца хила езаш йолу оьгӀазло, тӀаккха уьш ца безар ду, шадерг даг чуьра церан дӀадаьккхина. Цундела хӀинца сан доттагӀа ву олий, бусалба стаг ву, къакъ олий, дӀа а вуьтий, керстаге сурт доккху. И ша волчу хьошалгӀа кхойкху, и волчу хьошалгӀа воьду.